rehmw kesempwal ei sarawi kaping. Ese peki pwe ansou kosonned me e doadoahngki lokaia Pohnpei, me ros kin pasang sasi, kak sesang sasi. Dahme I sansal nan program, manaman soangen sapwung kis pwakada, mwaren pwurehla. Emen keieu, kesempwal ei sarawi kaping wahu. Ansou kawala ansou, wahu ni sasi unek. E weliandi peneinei lap, de riau. Mehlel, peneinei siksik, peneinei rahnmwahta. Keieu, ia ara sakaradahn kaping lap. Rahn pwurehng. Kumwail kan koaros, ketido rahnwet, kehdihdi sapwellimamwail ansou mwahu, oh kumwail en kak iang patehng sapwellimatail doadoahk kesempwal en rahn. Sansal me kitail ketin kanekelahr doadoahk en inou nan tehnpas rahnwet, sang ni tohn kadehde tohto en kak patohwan rahn. Men weliandi peneinei, sakarahki ketin rahnwet. Kapingki duwen kupwuramwail eh sansal sang ni ansou, oh sang ni tehte, oh sansal ketin tehnpas. Men pekihda me ni ansou me kitail pahn ketin, kitail pahn luhpene dahme sansal. Pil men pousehla kaping wet, kapingkihong mwomwohdiso Mormon, pwehki tehnpas wet, mwomwohdiso, kaping ong Bishop, oh ong mwomwohdiso kan koaros, me katangahwei program sansal. Kalahngan en kupwuramwail koaros, me patohwan kepinahki ni ansou wet, ni mehkot sohte adaur, kupwur nan, kupwurehla, pwehki sang ni sapahl, sapahl. Sansal me nan ansou kei samwalahr, pakairpen kokohp wet, e sohte nohn soandi mwahu pwehki permit e patopato pohn soh, a e patohwan kamehlele me peikasal me kis kak mie sang ni dahme pwarala. Peki kupwuramwail, kalahngan, rahnwet, kanekelahr. Ih me oaralap, patohwan weliandi peneinei lap, peneinei tikitik, sakarahki ketin rahnwet, peneinei, kaping lap, kupwuramwail koaros.